Assalamualaikum guys. Kalian saya lagi pen spotting di Cengkareng lagi nih guys. Ini Terminal 3. Pesawat 787 seri 9 liner Etihad Airways landing di sini. Nah ini dia. Ini dia. Enak juga ya. Boeing 747-300ER Singapura take off. Suaranya sampai sini guys.
0.47 lagi 300 ya. Epit 0.47 300 CR guys. Ya. Iya. Video terakhir nih guys, pesawat Boeing 747 300 CR Saudi akan take off menuju ke Jeddah. Jaraknya makin jauh. Oh, iya. Nah ini bawa terbang. Iya. Gue gak dapet tuh. Oh iya. Apa pikirin ke apa ya? Coba. A330 Singapura Garuda Indonesia landingnya dari Singapura. Kok miring? Paling itu crosswing landing. Miring ya? Iya dong. Ya pasti terkena angin. Singapurnya landingnya dari sisi selatan. Iya di sana dong, bukan di sini. Ya udah apa-apa lah. Nih guys, Singapore Airlines A350 landingnya di sisi selatan ya, runway 25L. Bukan landing di runway 24.
Oh iya. Dari bandara ke tempat gue yang gue sebelum ke tempat dari Senin Batu itu ralurnya karena macet doang gitu.